Аҟәатәи аҳауагәаҭаратә станциа ҭоурых ду амоуп, иара аартын 1404 шықәсазы. Уажәшьҭа 100 шықәса инареиҳауп ари амаҵзура аҳауагәаҭаратә усурақәа мҩаԥнагоижьҭеи. Аԥсабаратә цәырҵрақәа еснагь иҟан, аха раԥхьатәи аамҭақәа рзы ауаа ирыман рхатәы згәаҭақәа, иара убри алагьы еилыркаауан амш зеиԥшрахо. Аха анаҩс иаларгало иалагеит аҳауа злагәарҭаша амыругақәагьы, иахьатәи аамҭазы атехника акырӡа ԥхьаҟа ицеит. Аҳауагәаҭаҩцәа аԥсабараҿ иҟало аиҭакрақәа иаразнак игәарҭартә, анаҩсан ауаа ирарҳәартә еиԥш алшара рымоуп. Аԥснытәи аҳауагәаҭаратә маҵзура ирымоу алшарақәа рхы иархәаны, есыҽны амш зеиԥшрахо азы аинформациа ҳарҭоит. Ажәлар ираҳҭоит аҳауа зеиԥшрахо. Убри есыҽны рыҭарадагьы, нас, уи иаҳа ирҭахуп, адҵаалара ҟарҵоит азы, иаҳшьҭоит ҩымчыбжь инарзынаԥшуа азԥхьагәаҭа ҟаҵаны иаҳшьҭоит, нас џьа иавҟьар ҟалоит хәыҷык ахаҟ, шамахамзаргьы, нас убригьы иақәшәоит, ҳара ааишьа абарҭ аҳауа еилазаарақәа рхымҩаԥгашьа ҳахәаԥшны ҳаргылоит, 15 мш ираҳҭоит, ус изаҳҭақәоу нас ирацәаҩуп, ателевидение аҿгьы инаҳашьҭлоит, убри, нас есымша игәаҳҭоит. Ну, адунеи аҿы излазгәарҭо ала, иара зынӡак ииашоу аинформациа ҳаиԥхьаӡо, нас, хымш рыҩнуҵҟоуп, мамзаргьы уи еиҳаны иавсыргьы ҟалоит, аха ицәгьаӡам, ус излазгәаҳҭо ала, дара абарҭ аҳауа еилазаарақәа, аҳауа қәыӷәӷәара, аҳауа ԥхара, аԥшақәа ҳара ҳҿы рхы шымҩаԥырго ҳахәаԥшны иҟаҳҵоит, ишьақәҳаргылоит, аҳауа ҭагылазаашьа азԥхьагәаҭа, шамахамзаргьы ус иақәшәоит. Иахьатәи аамҭазы ҳтәылаҿы аус руеит ҩҳауагәаҭаратә ҭыԥқәа. Уажәы агәаҭарҭатә ҭыԥқәа официалла иҳамоу Гагратәи агәаҭарҭатә ҭыԥи, уи амшын аԥшаҳәаҿоуп иахьыҟоу, иааигәаны, Маиак иҟоу Гиана ҳәа изышьҭоу Аҟәатәи, убри ҳамоуп. Егьи хәыҷык абри ачымазара иҟалагьы аԥырхагахеит, иахәҭоуп амыругақәа архәан, аҵыхәтәанӡа ирзыҟамҵеит, Тҟәарчал иқәдыргылар, нас уи ауаҩԥсы даҭахуп, уа аҭыԥ аус зуа аԥара изылхтәуп, ара алахақәа даараӡа имаҷуп, уи аҟнытәи хәыҷык, нас аԥықәсылақәа, иара убас ҳара иҳарҭон Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи архәҭақәа, урҭгьы хазы иргон, урҭ анаԥшрақәа мҩаԥыргоит, ус аҳауа ҭагылазаашьа аԥеиԥш ҟаҵаӡом, ҳара ҳакәын ирызҭоз аҳауа ҭагылазаашьа аԥеиԥш, аха ушьҭа шықәсыбжак еиҳазар ҟалап, ҳаҭара иаҟәыҵит, избан акәзар, дара уа акрыхқәеи техникатә мзызқәак ирыхҟьаны имҩаԥыргаӡом, аха ҳара ишраҳҭац ираҳҭоит аинформациа. Аҟәатәи аҳауагәаҭаратә маҵзураҿы аус руеит хәҩык аспециалистцәа. Анаԥшырҭатә ҭыԥқәа рҿы акәзар ҩыџьа. Лариса Аӷба ари амаҵзураҿы аус луеит 16 шықәса инарзынаԥшуа. Лара лажәақәа рыла, анаԥшырҭатә ҭыԥқәа рхыԥхьаӡара иацлар уи русура акыр иацхраауан. Ибзиоуп, аҳра акырқәа иҳамазар, анаԥшырҭатә ҭыԥқәа, аӡқәа рҿы ишыҟаз еиԥш иҟазар, уажәы аӡы хынӡа шьҭыҵуа, аҳауа ԥхара иамоу, иаауа, абыржәы амш цәгьа, ақәыршиқәа аныҟоу, абыржәы уаҵәгьы убас ҳазԥшуп, аӡы хыҵра алшоит, акәы, убра иҳамазҭгьы анаԥшырҭақәа игәарҭоит. Иара аҳауа ҭагылазаашьа анышьақәҳаргыло, усҟан иҟаҳҵоит аӡқәагьы иҟарҵарагьы, избан акәзар, ушьҭа акыргьы иԥхароуп, аҩадантәи иаауеит, ашьхаӡқәа роуп ҳара, асы, шьҭа хәыҷы-хәыҷы аӡҭра иалагоит, асы ҳәазара ҟалар ҟалоит, абри лавина ҳәа изҿу убри ҟалар ҟалоит, убарҭқәагьы, нас, игәаҳҭоит ус еиҿырԥшны абарҭ иҳамоу ҳхы иархәаны. Ателехәаԥшцәа ашықәс аамҭақәа зеиԥшрахо, еиҭакрас иҟало еснагь заа шәзеиҭаҳәара ҳҽазԥаҳшәоит. Убас ҳазҭоу ааԥын амзақәа зеиԥшрахо дазааҭгылеит Лариса Аӷба. Ҳара ҳҿы ишьақәгылоит ҩ-ҳауак реиҿагылара иахҟьаны имаҷӡоу аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәуеит, уи ҳара тыловая часть ашьҭахьтәи ахәҭа ҳашьҭоуп, ианцо иара амш цәгьа бааԥс ҟанаҵоит, ладантәи иааит, адгьылбжьаратә мшын аҿынтәоуп абарҭ иаауа, зегь заауа, аха аҩадантәигьы ахьшәашәара лыбааит, уи иаҳҳәар ус иалшо сыздыруам, аԥынҵаҿ, акалҭаҿы ҳаҟоуп, ус иҳагәылоит. Нас, иара абни ахьшәашәара илыбааз, абас иҭагьежьны иааны мшынла, арыцхә 25, 24 рзы амш цәгьазаауеит, аха уиаҟара иахьҭахаӡом. 25, 26, 27-гьы амш аҩбатәи азбжаҿынӡагьы акыр ихьҭазаауан. Ҳәарада, ҳтәыла ауааԥсыра амш бзиақәа еиҳа ирышьцылоуп, аха аԥсабара узаҿагылом. Убри аҟнытә амш зеиԥшразаалакгьы ауаҩытәыҩса уи иҽанирнаалар ауп. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәабаа-сабаа. Иара убас иҟарҵо адыррақәа рыла аԥшасра ҟалар ауеит. Шьазина Ханагәыԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.